No yog thaum koj yuav kawm nkauj tiag tiag, no yog lub khwb pob ntseg na yom, koj hnov koj txoj me xub nkauj na yom. Lub mais tiag tiag lub no na, tsoom phooj ywg sawv daws, tseem paub los tuaj yeej paub lawm tab sis hais rau cov uas tsis tau paub xwb, cov khwv tom qab, cov khwv tom qab na yom. Lub mais tiag tiag lub no na, txoj xaim no txoj xaim toj kab rau lub computer no, koj lub suab nyob rau tod lawm. Daim koj daim thaiv ua pob ncaug, daim taub los yog daim thaiv koj tej cua los yog tias koj tej cua muaj zog los yog tias thaiv koj tej pob ncaug tej ntsia mus rau lub mais. Lub mais no ib lub zoo kawg nkaus na. Kuv twb tuaj kaw kiag lawm thiaj li coj kwv Lis tuaj saib. Yog, ces kiag tsis tau tuaj txog nej vaj nej tsev tuaj saib koj li os tub. Tuaj txog ib zaug xwb. Ub no koj yuav cas? 2 lab no, lub koj yuav tom qab tom no los? Ces thaum koj tias phem num, kuv yuav mas 2 lab xwb los yog 2 lab 5 a? Hnub no wb ib kwv tij na wb tuaj puag nram zos tuaj, wb tuaj txog twb yog 12 moos tav su noj su no lawm na. Ces tej zaum kwv Lis wb yuav rov qab yom, coj nej los nrog kwv Laj Siab thiab kwv Lis nkawd tham li no xwb. Uas peb yuav pib kawm nkauj na yom, yuav kho kuv ib qho nkauj. Nyob zoo na, nyob zoo rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Yog li ntawd nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na yom, yog li ntawd hnub no ncig tuaj txog rau xeev Xais Foom na, thiab tuaj ncig saib txog tus tij laug Laj Siab no na yom. Es ntawd tuaj txog tshaib plab tshaj plaws li na tsoom phooj ywg sawv daws. Tshaib plab kawg nkaus thiab ces yog li ntawd thiaj li tau coj ob tug tij laug no na, muab hais no yog ob tug tij laug tag nrho na, es tuaj noj qhob piaj rau ntawd. Muab hais tias ntawm pheem Xais Foom tiaj ntawm no na, tab laj Xais Foom ntawm no na yom. Es ntawd leej twg nyob qhov twg nyob ze, phooj ywg nyob ze Xais Foom no los los peb noj tau ua ke na. Los na, los peb noj qhob piaj ua ke na, phooj ywg sawv daws na. Tshaib kawg nkaus na. Hnub no tuaj saib, kuv txiv tuaj saib uas Laj Siab na, Laj Siab yom, yog ob tug tub hu nkauj nej pom na, ob tug no na, ob tug hu nkauj sawv daws nej pom yom. Tuaj deb kawg nkaus. Wb maj mam tuaj, wb tuaj no, no wb tuaj txog ntawd, wb ob leeg tuaj ib txheeb. Tias peb noj me ntsis mov thiab tso, noj mov tas no yuav coj nej mus saib tus tij laug Laj Siab no lub hoob av nkauj los yog lub hoob kawm nkauj no yom, ua tau tshiab na, coj nej mus saib seb zoo li cas. Yus muaj yus ib lub li ko thiaj tsis tshua tshee lawm. Tej ko yog qhov yus xav thiab yus nyiam na yom. Yog. Laj Siab, peb hnub ntawd tuaj los los nag no los. Laij kuv tsis hais kuv, tag hnub los nag tuaj yog. Ces no kuj los nag. Teb chaws los nag tau ib hlis nkaus mas yog tau kev tawm yog. Tshav tuaj ces mas no ces tshav tiag tuaj mas no. Tshav tuaj ces lub qhua. Ces peb qhov. Toj siab no mas tuaj txog tej tsis paub peb thiab yom. Thiab tas neb rau plab ntsis, tas plab ntsis ua li. Rau mus nkaus thub li zeb rau mas thiaj li ua tag nrho rau mus nkaus thub ib tais. Noj cov kaug yus tau tus li xwb, noj li os. Lub hab no koj tuaj noj pes tsawg npaj os? Tuaj txog rau tej xej no hnov huab cua txias thiab laj siab kiag na. Tsam neb tuaj neb tuaj noj os. Tseem muaj tej tus hab no mos rau yog laj siab. Noj no noj nrad. Tuaj ib no yog. Xav tuaj pem nej kawg, tuaj pem laij nas laij noog. Tuaj tuaj me. Kom tsis mus tsev txog tav no, noj tsaum, noj tsaum kub no. Koj nrog nyob, qhov ntawd koj mam los. Kuv mas tsis ib tsis nrau thiab lawm. Hais tias txoj khoom thiab tab sis mas twb tsis nyob kiag thiab. Twb pw tom ywj tau. Los tom no ces los dej twb muaj hais los yog twb tsis tso khoom na. Kuv mas qhov tias lam no ces mas tias noj ntau rau ces noj tas ntej no mas yom. Puab nyuam thaij neb, thaij neb. Tau pob tsam, qhov no peb tuaj lawm, tsis ua tsaug moo lawm. Kiag na, sawv daws. Caij noj su lawm. Li ntawd na, tsoom phooj ywg sawv daws, li ntawd, tij laug yog tij laug Laj Siab peb sawv daws noj khoom tas ces peb yuav rov qab lawm. Coj nej mus saib tij laug Laj Siab lub nkauj yog tij laug Siab Tseg, peb sawv daws saib thiab tsis zoo cas no yog tsoom phooj ywg sawv daws. Tsev pom, rau na pom, ces pab tsev os, npaj kuv me pab tsev. Npias na. Ces yog tej xov keem yeg hu nkauj yog txoj haus npias os. Ua haus npias qa pua. Kawg no. Mus saib kooj ua av txog. Kooj kom peb mus txhawb nqa kooj, tsis muaj kiag ib leeg txog nkauj los. Haus npias ces neb haus xwb na, haus npias na. Kawg na. Yog li ntawd hnub no kuj tuaj ua si txog pem tij laug Laj Siab yam li ntawd pas tas peb kuj tau mus noj fawm li qhov pas tas nej pom ntawd na. Tab sis nyob rau lub sij hawm tam sim ntawm no peb kuj los txog rau ntawm tij Laj Siab tsev na yom, tias tij Laj Siab niam tij Laj Siab txiv lawv tej vaj tej tsev zoo li qhov no, los txog puag ntawm tij Laj Siab lawv lub tsev no na. Yog li ntawd qhov nej pom kiag no kuj yog Laj Siab lub qhov los yog Laj Siab lub piano los yog tias ntawm Laj Siab lub hoob av nkauj no yom. Lub hoob kaw nkauj, hoob kaw nkauj no yeej zoo li no xwb, yeej zoo nkauj kawg nkaus li thiab nws nyuam qhuav pib tsim xwb ces yeej yus nyuam neeg xwb ces yeej mus tau li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws. Es kuv nej nam me ntsis rau cov kwv los yog cov kwv tij sawv daws uas ib txwm paub kuv thiab nyiam kuv thiab, yog li tias leej twg ho nyiam hu nkauj raug thiab no ces, nyiam hu nkauj thiab no ces tuaj hu nkauj thiab tuaj kaw nkauj, tuaj pab tus tij laug Laj Siab tuaj kaw nkauj ntawm nws lub hoob av tau na, kaw tau zoo kawg nkaus li na. Yog kwv no lub mais zoo kawg nkaus, mais zoo kawg nkaus na. Mais no ces yeej yog cov mais kim kim li hais kaw kaw nkauj uas zoo zoo li peb cov nkauj xws li nej mloog dhau los ntawd. Peb yeej kaw cov mais no xwb tab sis yeej siv tau peb kaw nyob rau Vias tab sis yawg nqa los teeb rau pem Xais Xum Npus los yog KBC pem no lawm xwb na. Leej twg nyiam thiab leej twg nyiam hu nkauj no ces tuaj kaw nkauj tau na tsoom phooj ywg sawv daws los yog tsoom kwv tsoom nkauj mus tsoom yawm yij sawv daws txhua leej txhua tus na. Nyob rau nrad deb deb ces thiaj li uas yawg kuj nyiam thiab ces yawg thiaj li uas yuav ib lub coj los rau pem no peb uas cov tub ntxhais hluas rhawv tshiab tshiab no peb thiaj li uas tsis laib mus kaw deb deb. Leej twg nyiam rau no tuaj kaw, yog lub mais no tus nqi yog, koj tus nqi thaum tshiab tshiab yog 1000 yom? Thaj tsam 700-800 ze phav ntawd na. Phav dollar ntawd yom. Kaw zoo kawg nkaus na, peb sawv daws yeej tuaj kaw kawg lawm. Xws li nej hnov yog cov nkauj tshiab no los yeej kaw lub no nkaus xwb os. Ho dim kiag los tom ntej tuaj dim yeej tseem tuaj kaw no thiab xwb os. Tom ntej no kuv muaj nkauj tuaj kuv yuav tuaj kaw no xwb na. Rau qhov mus nrad los yeej zoo kawg nkaus thiab tab sis yeej zoo ib yam li tej Laj Siab Lauj lub no xwb na. Ces yog nqa los teeb rau pem no ces tom ntej no yog muaj nkauj no ces tuaj kuv tuaj xab nab xab num no yog tias tuaj kaw nkauj ntawm tij Laj Siab tsev ntawm no xwb na. Kuv yog qhov tias yog twb muaj hoob av no thiab ces tuaj kaw no xwb na. Tsoom phooj ywg sawv daws, leej twg muaj nkauj tshiab no ces yeej meem npaj tuaj na, hoob av ces zoo li no xwb ntag na. Kuv, yog tias dim yuav mus yuav dej ces dim mus, dim mus zog. Kuv zaj niag nkauj nws ntawm Vaj Nyej na, ntawm Vaj Nyej nws ua, nws ib qho ntawd koj mloog xov tooj mas nws lawm os, kwv Laj Siab, nws lawm ces kuv hais dim tias deb deb thiab ces ua yog tsis txhob txwm tuaj saib koj ces yuav tsis laib tuaj saib koj na. Kuv hais dim tias ib ob xyoos los xwb los wb mus pem yawg zoo mus saib yawg thiab no ces tseem ceeb yog wb tuaj saib koj xwb me me xwb ces yog tias tuaj txog koj kuj kho thiab, yog tsis muaj qhov tuaj saib koj ces kuj kav liam thiab deb deb. Twb tuaj txog ces qhov twg tias kuv kaw kuv cov nkauj xws li cov mus xaus los yog tias cov kho laib siab thiab no ces tij Laj Siab kaw rau kuv xwb na. Kuv kaw nyob rau nram Vias ntawd yom ces yawg kaw rau kuv xwb. Qhov nrov no ces yog muaj yawg siab ntev, muaj yawg xwb, muaj yawg zaum no xwb. Yawg kuj yog ua li kuv tseem hais ua lub siab ntev kaw tsis laib los ua siab ntuj ntev ntuj ntev ntuj tag hmo tsis tau pw li thiab. Nrog yus li thiab, yus kaw tsis tau los nrog yus nyuaj siab tshaj plaws li thiab. Tab sis yawg kuj yog ib tug neeg hu nkauj zoo kawg nkaus li na. Lub suab qab zib ces qab zib kawg kiag li tij Laj Siab no. Cov neeg suab tias hu cov nkauj suab qeeb los yog cov laus nyiam cov nkauj kho siab no ces yeej hu tias suab ces tsuav txij li no thiab xwb na. Kuv tsuas pom cov tub hu nkauj ces suab txij li no thiab xwb. Leej twg ho nyiam raug no los tuaj kaw ntawm yawg, yawg muaj thib xab dim zoo yuav qhia rau nej hu nkauj kom zoo thiab na. Tsoom phooj ywg sawv daws. Tsis tuaj, kuv hu thiab tab sis mas muab tso tsis khoom thiab ces wb tham me me xwb thiab tsis tshua muab xam nyas kuv twb tsis tau hu. No yog thaum koj yog kaw nkauj tiag tiag no yog lub khwb pob ntseg na yom, koj hnov koj txoj me nkauj na yom, koj mam kaw. Lub mais tiag tiag lub no na, tsoom phooj ywg sawv daws, cov paub los tej zaum yeej paub lawm tab sis hais rau cov uas tsis tau paub xwb, cov kwv tom qab los yog cov muam yau tom qab na yom. Lub mais tiag tiag lub no na, txoj xaim no txoj xaim tuaj nkag mus rau lub computer ntawm no, es koj lub suab nyob rau tod lawm. Daim koj daim thaiv ua pob ncaug thaiv cua, tau los yog daim thaiv koj tej cua los yog tias koj tej cua muaj zog los yog tias thaiv koj tej qaub ncaug tej dhia mus kom tsis txhob pub mus rau lub mais ntawm no. Lub mais no ib lub zoo kawg nkaus na. Kuv twb tuaj kaw kiag lawm thiaj li coj kwv dim tuaj saib. Npias me ib ob kho xwb qaug thiab yawg. Npias no muaj zog heev hos. Yog. Ces kawg kiag tsis tau tuaj txog nej vaj nej tsev tuaj saib koj li os tub. Tuaj txog ib zaug xwb. Ua no koj yuav li cas? 2 lab no, lub koj yuav tom qab tom no los? Ces tus vaj tias phem num. Kuv yuav mas 2 lab xwb los yog 2 lab 5? Hnub no wb ib kwv tij na, wb tuaj pob nram zos tuaj, wb tuaj txog twb yog 12 moos tav su noj su no lawm na. Ces tej zaum kwv Lis wb yuav rov qab yom, coj nej los nrog kwv Laj Siab thiab kwv Lis nkawd tham li no xwb. Uas peb yuav pib kawm nkauj na yom, yuav kho kuv ib qho nkauj. Nyob zoo na, nyob zoo rau tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na.